Komandante Jerál PNTL hatete, PNTL la'ós hala'o Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál nia servisu, maibé servisu tuir legalidade. Durante ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi órgaun Polísia Kriminál no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, mak servisu hodi haree ba krime hirak ne'ebé akontese iha rai-laran, maibé foin lalais ne'e Diretór Nasionál Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál hateten, durante ne'e dala barak órgaun Polísia Kriminál mak halo fali PSIK nia servisu, tanba fallansu iha liña koordenasaun. Maibé Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, presiza iha liña koordenasaun di'ak, tanba servisu ne'ebé durante ne'e PNTL hala'o, tuir hela legalidade sira ne'ebé estabelese ona. Ita nafatin hala'o ita-nia servisu. Agora kestaun maka ne'e, ba iha koordenasaun de'it. Agora se ita ida-idak mantein ita ida-idak nia fatin hatete dehan ida-ne'e ami halo, ne'e ami halo, ita sei la rezolve problema. Importante maka ne'e ita ko'alia ba malu, depois haree ninia baze legál sira para atu nune'e, ita orienta ita para hodi halo servisu. Susesu ba Timor la depende de'it ba PSIK, la depende de'it ba PNTL, la depende de'it ba ema ida, ba ema hotu-hotu, servisu hamutuk, ita bele hala'o ita-nia servisu ho di'ak. Komisáriu Henrique da Costa mós husu ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál atu nafatin halo liña koordenasaun ho PNTL, tanba susesu ba Timor ne'e la'ós polísia no PSIK de'it, maibé servisu koletivu ema hotu nian. José Mendes, João Carlos, GMN.